Por lo pronto e kantidat di kambernan di hotelnan lo no kambia muchu riba nos isla. Esei por lo ménos e minister di Turismo a vosiverá durante un entrevista eksklusivo aki na ATV. Kontrario na rumornan ku lo bin mas hotel manera Marriott Courtyard i Residence Inn riba Sasakiweg i na Bubali, tòg e mandatario a garantisá ku esei lo no sosodé. Ta konosí ku ora e gobièrnu di asignatura bèrdè a tuma mando over na aña 2009, a heredá algun permiso duná kaba pa ampliashon di kambernan di hotèl i algun condominium. Pero, ku lo otorgá mas permiso pa hotèlnan nobo, esaki lo no sosodé. Hopi petishon, e úniko ku na e momentunan aki baña mes asina tin un blessing di gobièrnu ta den sentro di siudat, den nos Kaya Grandi, ku ta bira un boutique hotel di siudat pa por krea e bida ku nos ta buska, e tráfiko ku ta wòrdu buská den sentro di siudat. Pa tur loke ta rònt, sí, bèrdat, tin intenshonnan, mas bida mas skucha nan. Pero atrobe, nos gobièrnu, i mi a trese esaki hopi kla dilanti den gabinete, den Konseho di Minister, si nos ta invirtiendo i nos ta konsentrando i nos ta bai reuní ku tur nos partnernan ku e direkshon aki ta e kaminda ku nos a skohe p'e. Nos ta no por ta asina e ora ku e mesun gobièrnu ei ta bai di akuerdo ku hotelnan ku ta yuda bo dròp'e en bes di oument'e. I mi ta kere Esei ta e diskushon ku tin. Tin hopi interes, hopi hende, nos tin hopi hotelnan ta buska pa kombersá ku gobièrnu, hopi ta presentá un kantidat di plannan, pero ku ami por bisa na e momentonan aki ku tin un konsensus riba djele ta e hotel den sentro di siudat i naturalmente pariba di nos isla ku nos a Nos a bisa. skucha di Tierra del Sol, mi ta bai dor? Bon, Tierra del Sol, mi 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 no a presentá Tierra del Sol, pero Tierra del Sol bo ta papiando di un proyekto atrobe, boutique style, esei ta e e loke gobièrnu a a komprometé ku nan pa por mantené loke tin e nanan i naturalmente e mester ta sinku estrea op. Ke men sa aki nos papiando di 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 top quality. A la Tierra del Sol. A la Tierra del Sol, a la Ritz Carlton, kon ku bo ke mé un Mandarin, un tipo di resort di di den e kalidat haltu ei di sinku estrea ku lo yuda e direkshon kaminda nos ta bayendo ku ta klòp dentro di e manera ku nos ta hibando. Parse ku a deliberá riba e tema delikado aki kaba den Konseho di Minister i a disidí ku lo no permití pa bin mas kamber di hotel. Tambe a disidí ku awor e proyekto di Hard Rock Café no ta sigui mas na unda ku antes ta Bushiri Resort tabata situá, ku lo no otorgá ningun permiso mas tampoko. Lo basha edifisio abou i pronto pa laga einan bira un beach públiko.